nkhani yomwe yangotipeza kumene kuno kunyasa voicebox ndiyo kuti msonkhano waukulu wa chipani cha Malawi Congress Party umene umayenera kuchitika mawa pa 8 August 2024 wayimitsidwa kaye ndi bwalo la milandu la Supreme Court of Appeal kumeneko ndithu olemekezeka Justice TTK Madise, Justice of Appeal, agamula kuti mulandu umene anapititsa a Eddie Banda ku High Court kuti aloledwe kukapikisana nawo pa chisankho cha convention, ndipo High Court inagamula kuti Eddie Banda ndi ololedwa kukapikisana nawo pa chisankho chimenechi uwunikidwenso after chipani cha Malawi Congress Party chitakamang'ala ku Justice of Appeal. Nde chikalatacho chalembedwa mu Chingerezi koma tiyeserabe kuti kuchitanthauzira muchichewa. Court limeneli la Supreme Court of Appeal lalengeza kuti convention ya MCP yayimitsidwa kaye kuti Malawi Congress Party apititse mfundo zawo pasanathe masiku 7 kuti zikaunikiridwenso. Mafundo zimenezi ndi ma arguments okuti chifukwa chani iwo wakufuna kuti anthu ena ake asakapikisane nawo pa convention imeneyi. Chachiwiri, a court agamulanso kuti a Eddie Banda apititsenso nawo mfundo zawo zimene akuona kuti iwowo ndithu ndi anthu ena amene akudandaula ndiwoyenera kuti akapikisane nawo pa chisankho cha convention. Ndipo cha number 3, court lagamula kuti aliyense akabweretsa mfundo zake, court limeneli lidzamva mfundo zimenezi ndi kupereka chigamulo chake choyenerera mmene mfundozo zamvedwera. Ndipo pa number 4 akunena kuti chigamulo chimenechi chaperekedwa chifukwa chokuti akufuna kuti aliyense mbali zonse chilungamo chiyende ngati madzi, ndi aliyense abweretse mfundo zake kuti zimvedwe ndi court, ndipo court lidzagamula kuti kodi olondola ndi ndani. Ndi patakali pano akuti mfundo zimenezi zikaperekedwe ku bwalo la milandu la Supreme Court of Appeal pasanathe masiku 7. Chikhala chimenechi ndithu chasayinidwa pa 7 August 2024 ndi a Assistant Registrar a Supreme Court of Appeal mu mzinda wa Lilongwe. Nde tiona kuti nkhani imeneyi itha bwanji. Patakali pano convention ya MCP yayimitsidwa kuti mbali zonse zimene zimakokana ena amati ayi ukhale kuno ku 2 years musanapange nawo convention, ena amati ayi zimenezi si zinthu zachilungamo ndipo ife tikufuna tikapikisane nawo. Nde court yati ayi tikupatsani aliyense masiku 7 kuti mubweretse mfundo zanu, ndipo mfundo zimenezo zikamvedwa ife ngati a court tigamula kuti kodi olondola ndi ndani. Nde nkhaniyo ikamapa ngati develop mumvera pompano pa Nyasa Voicebox and nde chonde mwachizolowezi tikupemphani kuti muyike maganizo anu in the comment section below kuti kodi pamenepa democracy yathu ikuyenda bwanji pamene ndithu zipani ndi mamembala ake zikumakokerana ku court. Akasikuyamba kumalawi kunoko chipani kokedwa court, naonapo ku DPP mbuyomu anthu kuchitengera chipani ku court, panonso zikuchitika ku chipani cha Malawi Congress Party. Nde tiuzeni in the comment section below zimene mukuganiza. And thank you for tuning in and wish you all the very best in whatever you're doing for the rest of the evening. Thank you.